Phuloni APHLC atumpen sentara hithialong MLA Dorsing Ronghang lapen CM Dr. Tuliram Ronghang atumami PE kaipo. Borjan Constituency APHLC Committee hinpen phirangkya maikangni. Amreng ASDC pen Hamren District Committee atum chelangsi phirangkya maikangni. Ingdeng hini bhining leng nokhumi si chingruma maikong juga thoyalong misen pen kapachuppo. Aprangsi birta kila rado anaphan gardong bajirlo gardong non adaba birta long pen samyu jang terangpi non arju ikha birtang tonpen. Phuloni APHLC arara tum thurpak si MLA Dorsing Ronghang hema dunghet sentara hithialong kedam tang thang ni phai kri si arnigang sam por phai phwapor MLA Dorsing Ronghang lapen KECCEM Dr. Tuliram Ronghang atumame phi ke kaipon. KECCEM go back MLA Dorsing Ronghang go back buhang tarampong si MLA pen CEM atumami phi kaipon lo. Dorsing Ronghang jiat lo. Dorsing Ronghang jiat lo. Jai Katha long live. Jai Katha long live. Take Sidhu long live. Take Sidhu long live. Tuliram Ronghang go back. Tuliram Ronghang go back. Tuliram Ronghang jiat lo. Dorsing Ronghang jiat lo. Dorsing Ronghang jiat lo. Tuliram Ronghang jiat lo. BJP go back. BJP go back. Karbianglong BJP klembang phuatum APHLC arada tumaphan batai ke ther ke hap areng hu ke paso puthak pinrem pongsi MLA Dorsing Ronghang pen KECCEM Dr. Tuliram Ronghang atum aphan pinrem pongsi ami phi kaipon lo. Lapen BJP klembang phuatum Karbi hejan kachinghon pathe nangpo APHLC arada tumaphan ke theng ke chok ingto nangpo. Kali polote APHLC araratum non ki thurpak pen chisong du nangkok pupusi Phuloni APHLC araratum sodak pen pachinipon media phan kadoi phanta nil tumahin pen kachopa teng pen kiwang thegapot ang tuman kadoi phanta churuparlo lapen ke Karbianglong West Karbianglong lapen East Karbianglong Dimapsaw rata phan sitame pini piposi nil tum labangso ami phi Dorsing Ronghang lapen Tuliram Ronghang phan piposi labangso mi phi kainang kok ma pultangte kidam tang tarik sirke pan aningbe adap hukum sing teron phan labangso BJP atum agunda giri atum ke chok ke theng ke ther ke hap kang bai labuso na sai ke claim labuso na sai lang no ke claim aposi pini nilitum Phuloni constituency sitame penangan nilitum constituency level alidar tum chingrum si lapuson asai lang no lapuson BJP tum litum rar phan Karbia khe phan lapuson ke theng ke hap ke ther lapuson abangke ington non pusinil tum labangso ami phi abangke ke kailo kapin rempon lo tasi non ke bang yarni anabangke alang li tumjong si lapuson neli tum PSLC phan marang te Karbia khe phan ele tum Karbi hian lapuson ke jok ke theng dolang polotang te neli tum Phuloni constituency jot kalilo all Karbianglong Dimapsaw laban ke West Karbianglong PSLC ke kroy an Karbi do anabang ken litum krechak chilo laban nang litum media pensi nang litum media through dis nilitum labang so Phuloni constituency alam the penta chipaklang ponlo ase lang litum lapuson na sai lang no king tonang poing tonte pulong te nilitum ke do clip klelo la hello laban ke piposil tum APSLC kachisong nang kok make kadok awetame chinilo pini Karbianglong arlo elitum sik sidul autonomous council puchi pubom sitame labang so jakong bangke pini ave bomlo laban ke artikel tu purpure labang so MLA tum labang so MP tum ko anmar pong turlok nangji ke claim kedam nangji halabang so bang sai bang ke deng pon pedet lo pini labang so asai ke claim aposi labang so isu ke diverja phan sik Karbiangbong labuson ilitum PSLC phan alida raphan nangateng kheng nang kok lam thebang ke la hen lo labang so kache thrak munde non pini parliament long arni si Horen Singh bening jedun lo tebon sitamela ke political issue son si pamandet jongsi article 244 Amar Singh Tiso sorry dia chohang lo Amar Singh Tiso MP
haladak parliament long ningji dun lo halabangso kaningje dong bangke la political isu ha phanchot jongsi article 244 pachun back nang ji pulong te labangso ahempre ka farman parliament long ningje dun bomon koi kre pulong te nangli MPR pu benta je than hai nang ji halan lo pulang te ni tum PSLC ta ke claim ja kama sia welo nangli tum lapson hempre ka farman jongsia hok pet BJP tum kache song pulotang te nili tum tanang che donon lo pini ke nangli tum ke political isu chot laban ke labang so ke che thrak un e posi pini li tum PSLC claim bang pu atuma phan leader phan nangli tum kateng kheng pang cheng lo lasi nangli tum han pachini lo labang so saya bang ke to nang po ton te pulong te nil tum phuluni constituency pen stame do joy je lo ke bang jarni ana bang ke kali mati lasi nil tum asyang tong chi binang ko kalam theta la hello lasi dono tum ele tum karbi hiana bang ke ele tum munan chirap nangji nangli tum pini BJP party pini government dolo nangli tum government ke la ke permanent labang so pus kali labang so party ke neli tum kibang jar ni abang kini tum PSLC government do pusitame lapuson asai langno karbi hian lapuson kaciteng kheng kacicok kaciteng kacither ke hap ke neli tum ke claim pon pe ke claim pon ji abang ke le tum development pen tang lok labang so permanent development halabang so putat sini tum claim pon ji labang so 60 do labang implement ponang po lapen ke le tum Indian constitution long article 244 halabang so article 244 implement pon ja phansin tum ke labang so sai ke deng pon ji lasi labang so sai ke deng lo pulang te tum karbi lapen tribal ke do ana khai ta tame la ke permanent development si man po o hal pusona sai sin tum PSLC wi deng pon pini jai kathar sitame ato kano ili tum bhanang ke thanalam theke hala pini labang so asai labang so constitution aputhak awareness tang ke pia bang phu phamsi pini ke chok che pu ke jong ke la ke ning dugalam lo lasi labang so asai bang ke to nang pu pusi nele tum puthot nang li tum phan chuning rile thot lo te tang de tang thang ni phai kri siar ni hidipia hitia to war pi ari Borjan constituency APHLC committee a hin pen tongsekot pen mithang sai hemalong phirang kya mai ing nipon BJP atum pen non malom je ai katharami phi ke kai hur ki chudu da sonsi dolo laben HDP BJP Borjan Mondol Committee atum chelang si HDP Krongthom atowar ka chit tokalong je ai kathar phan ami phi kai ponlo labang so alam ar julong pen ningduk lo pusi la so pherang ki amaya long pen ningduk chipaklang pon lapen Borjan APHLC abitung atum ke party alam pen charvo nang ni pusi kendel ke thorpon si ing samjin nang jipu methanga khayang bong kachipu tot ke chok chi kali polote banga khayatum ki ilitoma phanang kang nek dun choi lok pu pusi labang so phirang kya maya long pen lam the chipaklang pon thu labang so phirang kya mai kang nipon Anita Mek joint secretary central committee Borjan APHLC Maipu Risu Teron Chunbang Men Sing Timung lapen Bokojan LE in church Bongpu Katharatum Chitong peace mane samjin pen labang su gandal mate mombati ke kai kenitum peace donai ko kansinitum kai ponlo lasi lapuson mi phi chi kai seroy re lapen reng ethiana pumi chi plong seroy re pulutang te lake kimisen lapen kehinoda ang thek lake kimisen ang thek kali lake kehinoda ang thek la hello BJP atum lapuson ing samjin pen ke claim pen si date ka paching thura phansi la tum claim nang ya polo seta alang tum ruling party la peten alang tum ruling sarkar alang tum tija tum lo la pen alang li tunuram rong hang ake hai lang CM alang li karbiang long along ili isi lead te pon bang lo misen ang ke pon ya phan ikhe aphan misen ang ke jaya bang lo wanta alang li lapuson ke toy mate lapuson mi phi ke pakai toy la bang ke chok chi ang thek lo pusi ni tum ke mate la so abang ke tin rem pon na ko athe lason mi phi ke kai se roy rel pulote la ke alar ka chi hui lapuson lo apen ilitum lason mi phi jara chi kai alar chi hui soroy rel pote ilitum ali long le ali ke la ke dong hosena mate bihari sena Binguli Bihari jo lahai tumsi ali ke elong hala tum ke bang ke ari nakachar det dun lok lo ani ngarong dun lok lo latum inglong so hian che bhong li lo
la pen karbihan je bhong lilo pusi la tum ke mathalo la pen la tum ke kat na kachi hok dun la bang khe tum ke ari na kachar be dun na kachi na kang ne dun choi lok la si ri tum ta la poson hin ta understanding dora la bang som mi phi ke kai kang ton ye phang si ri tum la pen nili hin pen na tum phang PHL sia hin pen jai ka thar ke yapon PHL sia a hin pen ये तुम ला PHL सी क्लेम बांग को am nanti tak ada ke leadership side lo ni tum lasi lapuson claim ke dia phan lapuson mi kai ke dia phan alar chu ke dia phan na tum phan choni ri lo ASDC Amrain Constituency Committee lapen ASDC Hamren District Committee atum chelangsi jirikindeng Digital News Forum sa hemalong phirangkia maikangni ASDC arat charia songalong ki claim kedam kacepaduk nai lapen abarim nai ASDC Hamren District Committee along amai phu sarsing ingleng aphan arpu pen ke pasun anta kalilang songalong benta sorplodajok ASDC Hamren District Committee along Finance Secretary Chandra Singh Phangchu lapen Arya Sanghuatum ningkang samsi cepaklang pon lapen sarsing ingleng aphan puthot kayateng arpu pek pon veknang jiputa pachini pon lapen ASDC Central Committee atum NGO APHLC atum along kacepa ogdun ke chokchi lapen ASDC ke Regional Party lapen ajak ding klui penta Autonomous State ke hang a party lasi NGO APHLC atum along pen ke cekak veknang ji jong si cekak donde polote ke wang jilang arnike ASDC a party along ke klema munit awedet tahai pusi pachini pon mukoilom pen Mil Gibson Tokbi Karbilong Rebirta Dingdu malam ni langsung elok ke tentang Hamren District Committee along atehai sarsing leng han suppose mesti kipi apuja lapen langsung putra alam abang ke district along bostame Hamren District Committee along bostame kecing wai pon padu pon setame central pen atehai contoh terang Central Presiden nama alang limbang dan senada cing wai pun setame labang ke incas bestame kaya teng ramsi ko hang baca tu nang ko lapen ke District Presiden bestame sarsing leng hansi puthot baca tu nang ko ku cing wai pakai kaya pi bestame api tu bang ke laso Central pen laso respond ke mate laso respond ke upaya yang di sini tu bang ke pini pada ningduk cepet lang laso kira-kira mai pharan ko athema alangli sarsing leng aphan upia akalon pen si lada suppose hosti ki pinang ko ma la bagele tum cing wai ada pi bestame central atum bang ke pinarnia stame thang alam ta nang humli le lasi alangli tum kama thada ma bang ke chok chet piklo athe Central Committee lo bestame ke damtang Central Committee lo ta cing wai thai hala so hot bayi krisi ke pen yang sambaje clear la so kor hum se labang ke Hamren district ke phana ke kai tai bache to na polos ta mela le to alam pen sini jo la pen kitok ke la pen sta mela baje ji la sila so te bulo tan te la ke party ke SSC party ke ko an ma paprang na labang ke paprang una det ko la se ning duk lo athe ilitum la so opposition ke dodun pen ilitum thangata ke claim dun mate ke chok adim mate chok chadim ke yong dun ayo ne pen se alang ni sarsing leng khan ustame suppose sis pilo la se last non ke juksi ba ka ko party ben se expect to la se achet ko da party no le tum arum ke kom su goli la so party a party ba ga ba ta hai bene a party ba ke registration a party ta hai bene a party lu bene seta me ake ong e hum se le tum arum ke ong e se la so kachi plum kachi hum polotan te la so party ko an se pranga dam lang la ba ke nilihin pe namang ke ningoi pamilo la pen ke ko an ma pranga dam ni ba ke dam ne det ko la se la so no ba ke chok che ate non ke do non ke te am long ko ba ke yusi ba ke le to non la central long idut bhadia song ya to ba ke hala ruling party tu ko pi ba ka pin khat hala so te se ala tu ba ke kroi du la pulo tan te le tu ma ba ke opposition ke du kali re pin Masih ini tu mana pudah tapi itu hajar dosa tapi parti rekompi la pen ke jalo ta ruling itu si bangklen ko itu ala tu pen si pura gelang zona ko ala tu pudah tapi stamela sona lam stamela itu kupe la selada apa ke chokche la senom ke do bom a president secretary pen cenglo la bangke non ke dam ni ceklion ko yang tropan bom stame parti khaya
aprang kita ambil patangnya na step ustame dengda delo laso sarsing le apan ka expel apun tha alam le se west kan delo district lo ustame piniar di thang jata claim dekha den lasi ko pi polo lada lapan expel na ye alam the puthali tu kache wai batai cheklo yon chop pidam phak dei la son kali party ingtang ni kulo la son marai chopche lasi tu de kali itu opposition boy pe la da ba ke check and balance mate la sikela jali ya ba kali tu mekenan so seta menono ba gel ha jata munji ba besi la hamran district along induk bahagi asongya ka jekro matung la district along president apa na ku pisun in charge apa na ku pisun la son se na plan la son lo bole te itu man chokche la se no la da ba ke tare ko da sigon february chiklo la tu me ke jok ko ni la mi tu si hoy pe la mi tu visit tu nei to setelah hari visit tu dia ban ban apa ave ala ku pisun la pen ala ha mane kan step down mane kan ka expel hai ba ko stabil itu ahoba ha opposition si claim prote la hai lo ni itu makinan so stabil ala itu mui central committee pe tawawe district committee ka claim dia ko bipe a contingency ke umata ka berka chala ave prote itu ma kosong la da la si chokche itu la da Bining leng asomar asumar tumdoan mithang hemisi ridisi korti ingjir chichini nangji pu mathapongsi ingleng nokhum chingruma mai kedamtang aningkan singpongsi meipu somjiding leng kongchunbang rajib ingleng atum arpu dengponlo lapen kedamtang thang ni phai tri siar ni kongjuga thoi monsing lekthi arongalong ingdeng hini ingleng nokhung chingruma mai pamanpon labang so along mai phu sonjiding leng pen mai je pahem phupon along karbiang long angkang prek jam ahabar pen ingleng ahem tunatum nang chitong nung si ingleng keplang apur kimo chethan chimum pongsi ingdeng hini ingleng nokhum chingruma me misen pen pachun pon pini nengkan sek pen nilitum ingleng nokhum chingrum bang so mai sen nilitum chetirpi pon lo bang so long ache patirpi amai hem phu alang li somjid ingleng alang ne lo adun thuni li lo rajib ingleng kongchun ba la pen adun thu la da cherap chito hai yo ingleng dang te gopia ke mang men si la pusona a song ke seng pon lang li tumpe la pusona mai ke seng so song ke seng ke isi pudam polo te pineng an ni tum ingleng hini bet la mane nilitum isi khailo polo te thoi ta do inglong ta do itu west ta do east ta do bangso west east ke do lo ko aprang ipu ani ke sivat lo tema wa pesta me non bang ke do che pregjam ma si chichini ni app la so pot si non usumar wikimia tum ke ko sonsi itum ka chichini poma hala bangso ake mang ben sinili tum bangso sai kedeng ko nang ko kalau gawe ingleng do ans ke chingrum lo ma mande ko lo so ingleng ma senai tum chingrum la kali nili tum non mat ke hede nili tum la nili phu bihin bangso aruan chot la nili tum kadu ko we pana generation la nona che udam polo te nili tum we ke thom la son se man nili phu bihin pen te we thom la la se bangso we ke thom ingleng atuman chot la mane bad baki ingleng do lo te ma ingchi ke do lo ne tum khai siver lo workes tami no namba la ne tum phu sivet ne li phu bin asomar bangso asu lo la tuman chot la ante la pinya birta lansi kangton lo kardom